Жамбыл облысында агро мамандар арасында жер өңдеуден ерекше жарыс өтті. Еліміздің 8 облысынан келген студенттер комбайн айдап, трактор мен жер жыртты. Одан қала берді, жас мамандар шөп жинап жарысты. John Deere 550 kombayını astık jinauğa arnalğan soñğı ülkedegi tiyimdi texnikanın biri. Aul şaruaşılıq mamandığındağı student üşin bul texnikanı meñgeru mertebe dese bolat. Sonduqtan alğaşkı sayısta katsuşlar kombayının destelegişin ilip, jumış şağdayına dayındadı. Jalpı jarısqa elimizdiñ 8 öñirinen irkitilgen 11 student katıstı. Uyumdastıruşlar bolaşaq maman üşin bul sayıstıñ mañızı mol deydi. Tajiribe almasıp, sol üyrenip bir-birinen. Bolaşaqqa jaqsı maman dayarlaw bizdiñ sol maqsatımız. Studentlerimizde jaqsı osı aul şaruaşılıq mamanı bolıp dayarlap şıgaru. Qarap otırmay no texnikanı jaqsı igerse äteur halka kızmet jasap jermen jumıs istep degendey kazirgi zamanda äteur aş bolmaydı. Жас шеберлер 5 кезең бойынша біліктіліктерін ортаға салды. Басты сайыстың бірінде тракторға аспалы соқаны іліп, белгіленген жерді жыртып өңдеді. Одан соң шашылған шөпті сабақтап баулап жарысты. Ағайымыздың берген сабағы, үйреткен тәжірибесі соның арқасы болды. Бұл шаруашылық жұмыстарда негізі өз басым алатамын. Алда тағы да өзім егін егіп, сөйтіп астық қорымды жинасам деген ой бар. Агро саланың мамандары байқау ауыл шаруашылығы мамандықтарының мәртебесін арттыру үшін ұйымдастырылғанын айтты. Әрі жастарды еңбектен қашпай техникалық мамандықтарға баулу басты мақсатымыз дейді. Мерей Байет, Руслан Ахатілла, хабар 24, Жамбыл облысынан.